Puilano lamsogwi Risa TV News habanokni bisingtwi ang tongo norokni logi Tusan Debbarma. Naitongni choya kwrwi chini mangpilini bisingtwi sak sori hamya thongrok kwlai tongjanani nangkha bukhukjwk Sanjana Debbarma. Thangnai sal kisa swkango Mumbai sak ham nogo twlangmani yago rang kwrwini bagwi yagulo nogo kiphilwi tonani nangkha. Borokni dukhu kosto rokno nugwi tini bachalaikha TWF bodol oro tai tongo sikla bodol rogo. Borok tini tinta thaio thangwi Sanjana Debbarmani bagwi chubachu thumlainani nangkha lukurokni nok brum brumo thangwi. Oro manjakha Tusan Debbarma, Sajora Debbarma tei Khabai Debbarma tei TWF 11 Mohanpur constituency ni wngwi Block President Sopona Debbarma tei TWF ni adongjwk Lakshmi Jamatia tei Sobita Jamatia norogwi teibo tongo oro TWF ni adongjwk rok. Tinta thaio thangwi no borok nok brum brum khlaiwi no lukurokni thani khaksa khunwi twi thumwi Sanjana Debbarmano chubanani bagwi ongkhorlaikha. O tinta thai wngkha Nunasora, Holodia tei Para Kolok. Yagulo borok tamo kok kwchakha nainaidi chini mangpilini bisingtwi. Hati hati bo thangwi borok tamoni bagwi donation khlaina nangkha, haikhe ba bo bo jagao thangwi borok chubachu thumkha, chwng borokni khuktwi khe saimanlainai. Norok tini bo thaio thangwi Sanjana Debbarmani bagwi chubachu thumlaikha. Nunasora bisi. Nunasora bisi o. Hinkhe o chubachu thummani bisingtwi haikhe ba lukurok ni thani kunu jwngjal haikhe ba kunu kebengmung rok de? Je mansak borok chubalaikha kha kuar bai. Hinkhe Sanjana ni bagwi haikhe ba tabuk lukurok je chubawi rohornai borokno le tamo kok kwcharnani muchung? Borokno belai belai no hambai kwcharo borokno bo. Je bwskango borok aswk khe borok chini borok bai borok ni maya nangwi chubama bagwi borokno belai no bwkha bai no hambai tei. Tamoni bagwi haikhe ba kami kami o thangwi rang thumlainani nangkha? Chini o Sanjana Debbarma ni bagwi chini mwnaino kaham, mane bono teisa chwng nairwgwi rogirok boni rogino teisa hamnai de mano hwnwi para para kami kami o kasalaiwi chwng chini donation khaibaijadi hwnwi chwng parani borokno kisa chwng masa help khaidi hwnwi masa naijakjago bono kaham khaina bagwi. Norok tini haikhe ba nok brum brum khai je chubachu thumtani lukurokni thani kunu jwngjal ba kunu kebengmung rok de phaikha? Aborok le kwrwi, borok jotono bono kha yokjagwi jotono je chukti ribaijago, khoroksa khoroknwi phano ribaijago. Bo bo para o thangwi norok tini chubachu thumkha? Uttor Gokul Nagar bisio kisa thumlaikha, hwnkhe tabuk khe Nunasora bisio kisa thumlaikha. Do nini sinimung kisa rwgradi. Ang hwnkhe TWF ni kaisa block ni vice president tongo. Lama kam khaima je, mas kaisa kaka rang khoksa sini laiya bo. Ang tini thumbai khaima ta yan ma tongkha. Dugan malik, dugan malik rok. O jotono hambai, chwng tini mwnai Sanjana ni bagwi, chwng tini o kwrwng kwrwngtham jagao chwng tini chubachu thumkha, puila hwnkhe chwng Para Kolok, haikhe ba aro Mor Para, aboni pore chwng tini Nunasora, haikhe ba Holiday bisi, haikhe ba bono je chubanairokno ang jotono hambai yaphuru, tamokhe khoksa khoknwi khe chubawi bono taisa treatment khlainani bagwi Delhi o twlangnani nai tongo, omoni bagwino chwng bini chukyani bagwi chwng tini chubachu thumlaikha TWF rok bai. Bono chwng chubachu thumwi lukurokni aro khoksa khoknwi khe thumwi chwng bono kisaswk chubalainani hinwi chwng tini ongkhorlaijak. Hambai.